Ronghang Rongbong along Karbiang Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang Kahum Ridam. Delan Rong Pipi Ingdeng Sirkep Miss Grand Falcon 2023 Kachipatya Long Kachipahaidun. Inglong Ikpi Baptist Church Pre-Christmas Lapen Mondoli Ke Arni Ketalon. Karbiang Long Life Adaba Birta Long Pen Elisami Mirinahan Sipi Pinia Birtang Ton Pen Arjuponikta. Ronghang Rongbong Arnam Paro King Ria Long Team Karbiang Long Pen Kahum Ria Sai Kedeng Ponalong Ke Ongdong Kaching Thur Asai Mo Kedeng Ponjia Pan Kilangchari Padopontanglu. Kedamtang Paro Chris Sirkebra Phokebra Hinianing Kan District Council Sengdet Pen Bisar Ka Ora Bom Rong Arak Ronghang Rongbong Arnam Paro King Ria Long Karbiang Long Autonomous Council CM Thurplot Pen Kepale Dam Pulotik Pini Mati Jonga Chekloni Pai Isi Arani Aphan Non Kichari Bom Dr. Tuliram Ronghang Aphan Phurkimo Aranisi Manlo CM Dr. Tuliram Ronghang Alangli Rongarak Along Pini Deadle Kepale Dam Chot Lapuson Kali Perangke Atumat Hengno Alangli Kaning Jia Tengki Pini Pen Pong Nilo Nili Ladak Nang Kepale Kiching Sia Pong Nang Kahum Rialong Rongarak Aphan Pinang Kepaching Thur Abaha Nili Siding Pong CM Pen Kidamtang Apor Kachechak Pon Ason Nang Liloma Nang Lilima Pura Pini Alangli Puthot Jehum Ridam Thulo Nili apang betah ini bang lo, lapen betah ini ke bang otan nili lamca ke pilo, lamca piateng pen nili dak, hong phala pen cenglok, lapen ke hala kathar pura ke dua hem pen cenglok, lapen dak tawal nangi pulo, lapen ki junalang nangi pulo, lapen ke solar street light nangi pulo, lapen tawal nangi pulo, laki doa nasa yang dengta nang liluma pun aja. Karbia Khailong Soching Plangrapen Piniani An K Ari Chopan Alangli Kedung Amana Ping Pisi Team Karbiang Long Abitung Atung Kahumri Paledam Iklo Artu Plia Pin Po Tumapan Angri Si Kepaching Thurjia Pan Alangli Kingpen Long Pli Artu Along Kingpen Kahumri Pachitang Damlo Sining Pen Pirthe Chikup Dang Adangarat Abaha Ningkani Si Pen Ephong Arnamarni Kachepa Mejia Pan Jesemet Sekar Kliponang Jia Sondo An Sikalak Kep Atangka Bajaralong Nili Thaponpo Ningkani si ladak Karbiang Long ni kedoana rar tumpan mane nihang ni rep ni tur kedoana Karbi atumaphan awga pran benceng lok kedam mekle kedam kedam kiki ke jangan da misen nangi pu lasan ningkan bang da melang tum siar klikli lasi lahai kar kli farman da meni Karbiang Autonomous Council pensi ningkani si pen lak ke batangka budget long thaponpo Lason si isi pen isi Kepaching Thur Amuasai Kedeng Pon Igjia Phan Karbi Recho Longsing Ronghang Pen Pinporalo Kepajir Donason CM Pen Lason si Peklang Pondo Recho bang di la pen Pinpomaratung Abanong kapeba mane alang tuma sileri kapeba latame iletong isi pen cheperai po morning 2024-25 budget pen laso ke claim ponje vanili boni pon po sinala kon bhan sinor media tung ahem kikim kera pon lata claim pon po sinili to bhan la karna kilo dichor terang rong chechot ar golong kikim kera lata claim pon po sinala to bhan la karna kilo diye bagai rong arak adon ri kikim lata me claim pon po sinala to bhan la karna kilo Orang ke artu kli kaceleng atau wargi kimpon kerang naya pan lata nili tasi pining engineer mana hangel lo lata ke klaim ponjia pan nili non pangceng pon pon cikloyon baka pilong te simet penetangote lata klaim pon pukusi Bangso Kahumri Ponalong Jesemet Rongkecho Artu Along Riso Terang Kikim Kerang Asai Kedeng Ponjia Lamchak Recho Adorbar Long CM Chichak Ponlo Lan chot kali pinpo tuma phana chiklo bainong atangka kepabat ponjia phan non kewangji surihini ra ingkora plipen surihini ra ingkora pho abajeda long pen puthot kepabat ponjia lamchak chipi tekanglo pinpora lo along kisung dona tengsi rong hithi barim pen badong adak atowar kaselam ponjia lamta deng ponlo lapuson kaching thur amo kedeng pen ronghang rongbong along aphan
kirong thek lake karbi arada phan thedunga kerap binong lopusi karbi arada tumpen matha dam nangpu rongarak artupli kahumri pachunde daphi karbi adorbar along an pale ponlo karbi adorbar along team karbiang long pen palidam si anam pharo pin po atum pen kachingki je than padupon news report rongbong terang karbiang long live Dima Hasao Autonomous Council mate DHAC pen patripi ponsi surihini raing korake thom aningkana pharman ingdeng sirkep Amur Falcon Festival Dima Hasao ke parlopon umrongso golfield along aliralon pen talon ponlo labangso aronga je ke talon pon laki jesemet Amur Falcon mate kaleng maha awotoma phan kerai komji akimang pensi talon ponlo Labangso ke talon panalong Amur Falcon mate kaleng maha awotuma phan kirai kom jia puthak radatum along abirta ke pali ji lapen ke pachini jia phansi Dima Hasao Autonomous Council atum pen ningkan suri hinira krep ho aningkan pen labangso aronga ji nang talon bom wang bom lo lapen pining aningkan anabangki ingding sirke ba phongan nang chok tanglo Kaleng mahamate Amur Falcon avo aphan raikom nang ji pu alam the sumindar adang ke doara ratum along an ke pali ji la pen ke pache thang ji aphan pura Amur Falcon Festival Organizing Committee atum hin pen ongdong ajai mexitame paman ponlo labang solong jesimet ke pado pona jai meg laki Miss Grand Falcon ka chepate lun kana jai meg jutang jubat ka chepaklang pon ajai meg arsikjit amai pen sike la pen warmon pen kachirap ason amu ajai mek sitami deng ponlo lason si surihini raing koraki thom aningkana pharman ingdeng sirkep Miss Grand Falcon kachapate ponalong dipu rong sopialong kedo aron rong pi lapen subhonti teron pi asopi delan rong pi chepate dunsi Miss Grand Falcon kachapate long kicheng siang deng chepalong dun pen chepahai ponlo birda kiri ponlong atengki Ingdeng sirkep Miss Grand Falcon kachepahai pona bangphi delan rong pi alang li ke Charlie laki Bharatnatyam pensi bachelor degree chepalong ponlo lapen Chetine Academy of Research and Education Chennai long pen medical biotechnology pen masters of science degree chepalong ponlo nonama delan rong pi lo than bang asai si klem ponlo alang li lo ke Charlie pen akaprek ke kan modeling lapen lo ke than satami aning ke hangpik abang kikusi birta ripon long News Desk Report Karbing Long Live Nihang Karbi Baptist Association Thihek pen NKBA Amondoli ke parlo angkang Koilamati Hawar Inglong Ikpi Baptist Church along Matijong achiklo niphai isiani Pre-Christmas ke talon la pen mondoli ningkaning korai si arta ke pleng ke chok aliralon pen ke talon ajai me ke paman pon Kiching si asap o thi hek pen karbiang long along Kristo abirta ke mi alam nang ke leching aphur kimo che than sinang kidam tang pharu trainer kebra phokebra trok si aningkan Miles Bronson pen William Ward atum karbiang long nang humri lo Karbia khai atuma phan kit hek pon long pen aning ka ching sampon pik pen a jok pharu trainer kebra phokebra sirkep aning kan pen American Baptist Missionaries atum pen karbiang long Kristo abirta kimi alam nangke pali pangchenglu la pen aphi pharu kris sirkebra pho aning kan ahut ni hang along rianat ke echeng chekso po mondoli ke areng kelok abangpu Reverend Carvel Akija kachepaduk pen a jok e ponlong lo hala bangso hut ke chengsi arling Hobha Association pu ERC Association Sengponlo Lasa hut ke Sengching hut ke Mondoli Phovet lake Chekso Kakojan Larsiim Bagori lapen Longdon henlo La Mondoli Pho kidoke Pharukri Sirkebra Krisi aningkana hutlo Lapen Penangan aningkana phi Nilip Karbi Baptist Association pu Amen larpon thulo lapen Puthot Pharukri Sirkebra Trok aningkana hut Amen Phongke thom kilar pona hut ke Nihang Karbi Baptist Association mate NKBA busi Amen pathir pon pamil
Pharo Krisir Kebra inkorapli aningkan ke Reverend W.R. Houghton aphan Karbiang long along inglong na pen thoi kido araratum aphan Hempu Kristo abirta ke me ke pachitak ji aphan Kaprek akhayatum alam thepen Karbi lamlar mate translation asai clemsi methang Karbia lampen Bible je porhi ponlonglo Wangbom pen pinning anki NKBA angkang along monduli kaddu kawe Pharo isira trade rock so se pleng thutanglo Lason se inglong ikpia monduli along tame mati jonga che kloni phai isiar ni lake kedam tang surihini aningka na hut Dekrung Baptist Church pen fellowship wangsi inglong ikpi Baptist fellowship pu che sengpon Laso phi surihini ra hini aningkan mati jonga che kloni phai isiar ni puthot NKBA pen inglong ikpi Baptist Church pu pache thangsi monduli kang thim ke e doponlo Halaso hut kaddu kawe pen don krehini adon vetlang Halaso hut a pastor leke karlitang binu teron henlo Kongchun bangke Dekrung ingti atum henlo Halabang sor ni pen piniar ni anta aningkan wangason ni phai isiar ni lote mahang ke thek ani talon bom wangbom si pining an phonging korai si ke pleng thulo Labang so jai megalong ada por phai sir ke ba por malom pen pastor kangbura ing tiari deng pen monduli alama ing thur ponlo La pen anerlo por phai ke ba por malom pen mai phu Samson ing ti pen mai chari ponlo Mondulia phurki mo ke than Dekrung ing ti pen than ponlo kaddu khavia jai meg ateng pachun si ki jura hut anamalam ke than pon laki pastor kangbura ing ti hin pen si than ponlo Mondulia phuke Jisu Kristo henlo pu la pen Ningkang sam ari chuki Jisu Kristo henlo pu than bajir mi ponsi ki jura hut bidisar babu ingti pen kardom jalin ponsi mesen pen jai mek ateng pachun pon longlo Koila mati pen Samson ingti Karbing long life Phai kuni ni phai thongke barni Bokajana Hawar Bangkep Tribals Healer mati Kising adowai pen hamphang along sekelang ponvera bang phuatuma phan Piramal Foundation atum pen Anamaya ajame kedeng Ili Karbia khaya tum tami ipi phu akai pen jongsi langdam pulote ajara ke sole long pusitami tebok terai ke singadowai kasilam thek atuma longsi humri damdam Sitami nonapor lapuson traditional aron pen sekelang pon atuma phai jum hek tanglo Lapuson atuma phan langchari ponsi the Tribal Health Collaboration of Piramal Foundation atum pen chepatir pi ponsi Arnisia Farman Bokajana longtame Anamaya pu athipi en pen mai kedeng pon Bangso mai long jesimet ke seng adowai kasilam thek abang phu abang phia tum koson si dowai kasilam la pen alang litum koson pen si kereng la pen nona kai long alang litum aphan rada tum koson si kelang pon bangso pu thaksi jesimet chingki chethan ponlo la pen non a ovia porahut alang litum ke claim kedam ko anaki joy la pen akisung ke doma pu hai hui chingki chethan padok pon Bangso jai megalong dunmai phu kule losum kongchun bang kalipada de Abhijit Das District Program Officer lapen Sonali Basumatari District Program Coordinator atum chetong dun News Report Karbing Long Live Tangte pinia daba birta ke lapuan si kang ton paniklo